Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmaweta kana ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa kyama kya UDA na ODM, ĩla yavanĩĩwe agenda 10 sya kwĩanĩw'a mbee wa matukũ 7 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũyũ, ndĩnasyaa matunda ma vata, ĩndĩ vandũ vake ĩnakĩtie kwonzya ngalĩko ya ũlei na kũsima wasya wa aamũika ma Gen Z wa kũete mawalyũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu maweta agenda ta kũũngamw'a kwa kũtekwa nyara kwa na kũawa kwa ene nthĩ kwa nzĩa ite kũeleeka yaaĩsa kwĩanĩw'a, vamwe na kũnenga ene nthĩ na atongoi kũmbana mateũlikĩlĩĩlwa kũkitana na wangangany'a, vamwe na kũola ũtũmĩku wa ilovia sya mwene nthĩ naĩ yaaĩsa kwĩanĩw'a. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Katĩ wa agenda ii 10 ila syaĩle kwĩanĩw'a kũvikĩa mũthenya wa kyumwa kĩvĩtu nĩ vamwe na kũtũngĩa mĩsyĩ ya ene nthĩ ala makwatie wasyo wa endwa moo ĩtina wa kũathwa na kũawa nĩ maovisa ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, vamwe na kũkũna mũika njeki kĩũkwati syĩndũ ila ene nthĩ meweta yaesa kwĩanĩw'a. Unity yao hakuna kitu imeleta kwa wanarika. Sababu gani? Wenye waliingia kwa hiyo serikali ni kina Joho. Joho ni mzee. Hakuna hiyo kuungana kwao, hakuna faida imeleta kwa wanarika. Baada ya NADCO tuliona Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka bado alikuwa kwa hiyo NADCO. Hakuna kitu ilisaidia. Wanarika wetu walikufa. Kina Rex Masai hapa Kibwezi kuliuliwa majamaa wawili. Hakuna hata kitu kilishaifanyika kwa hao familia. Walijizikia mtoto wao, hivyo hivyo kukasahaulika. Majamaa wetu wa Emali, hakuna hata, hatujaisikia hata kitu wamefanyika. Kwa hivyo bado tunaomba hiyo serikali ifanye compensation kwa wale wanarika wetu waliuliwa. Tulikuwa tunaona bado wanapigwa risasi kabisa, na vitu zilikuwa mpaka TikTok, mpaka kwa TV walionyeshana. Hizo familia mpaka leo zinalia, hakuna faida yoyote tumepata kwa hiyo serikali. Na hiyo muungano ya UDA na ODM, hakuna faida kabisa imeleta kwa wanarika. Agenda ii 10 syaĩ katĩ wa wĩw'ano ũla wĩkiwe nĩ President William Ruto na ũla wĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩ kana kũũngamya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto na kũtũngĩĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya vala kĩlungu kĩnene kyamo kĩtaĩsa kwĩanĩw'a. Ene nthĩ maiweta ĩĩ yaĩ nzĩa ya President William Ruto kũsima ngalĩko ya ũlei na kũendeea kũtanĩa ũtongoi. Mambo ambayo yanaendelea katika serikali, kweli, kwa ukweli, hayana manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Muungano ambao ulifanywa katikati ya ODM na serikali haijaleta manufaa, wala yale mambo yalikuwa yamewekwa kwa msingi bado hayajaweza kufikia kwa kutimizwa, na ni mambo ambayo sisi kama Wakenya hatuna imani na serikali na hatuna imani na kile ambacho kinaendelea katika huo mpango, na hata haswa tukiona mgogoro katika viongozi, hata sisi inatupatia wasiwasi wa vile hii mkataba inaweza kuwa inafaa mwananchi wa kawaida. Sisi ambao tulikuwa katika muungano wa UDA ama Kenya Kwanza, mimi nikiwa mmoja, tunakimbizana sana na hii mlengo ya Sifuna kwa sababu tuko Sifunated. Na hatutaki mambo ya kupeleka ama kuongoza wananchi kwa njia na ama mwelekeo ambao hautakuwa na manufaa. Vala wĩw'ano ũũ ũngĩ wao wa kũmina ũkabila na kũete ũũmwe, ene nthĩ meweta kĩĩ kĩ vaasa kwĩsa kwĩanĩw'a ĩtina wa anyanya ma oyu ma silikalĩ kyamanĩ kya ODM kwĩtha mayeea ngewa ya share syoo silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Till now sijaona impact yote kwa hiyo MOU signed. Before Raila akufe, there was a NADCO report. Yeah, na mambo ya kwa NADCO report ilikuwa youth employment, kutetea haki ya vijana, na mpaka saa hii Raila chenye aliacha is the opposite of the matter. Saa hii ODM unaona ni mbili, kuna moja iko na wazee, kuna ingine iko na vijana. Sisi tuko upande wa vijana sasa, juu hawa wazee kazi yao tu ni kupigania power, power, na wamekuwa kwa power for years. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.